Bon, mi tin ku bisa kaminda nos ta, kaminda nos ta pará pa e refineria. Mi tin bisa nos a bin basta tempu ta boga pa kuminsá atendé ku e parti di refineria. Mi tin ku bisa fe na 2008 ya kaba nos a kuminsá alertá gobièrnunan ora ku nos a mira ku no tabata ta atendé e tema di refineria. Nos tabata ta konsiente ku na 2019 e kontrato ku PDVSA lo vense i no tabata ta trata e tema ei. Anto ya, nos komo sindikato a alarmá tur e tempu, pero ya, nos a yega 2019 sin ningun gobièrnu a atendé e tema ei. I awor aki konsekuentemente nos tin basta trahadó na kas ku a pèrdè trabou. Anto esei ta nos bisa preokupashon di mas grandi pasobra nos ke tòg pa e refineria habri lo mas pronto ku ta posibel bèk. Anto awor aki bo por mira ku fin na 2013 a kuminsá intentá pa haña un operador nobo pa e refineria ku no a a vense òf ku no a logra despensa. Anto awor ki nos ta den porta atrobe di por yega na un operador pa ku e refineria i nos ta mira ku a bin un impase den ultimo dos tres dianan aki kaminda ku e team ku gobièrnu i RDK a instituí a bin ku un bin ku nan resultado di loke ku nan a hasi i Raad van Commissaris a bisa ku nan no ta di akuerdo ku e trabou ku e team a hasi. Anto esei a pone ku nos ta ta un tiki preokupá pasobra nos ta mira ku esei lo por pone ku e trabounan ku e e team aki a hasi lo por tòg wòrdu alargá di un forma ku no lo bai anunsiá e preferred bidder i e trabounan ku lo tin ku sigui. Mi tin ku bisa bo te na momento ku nan anunsiá e preferred bidder mes ainda mester bin negoshá un kontrato kuné ku lo dura dos, tres luna mas. Bo tin bai wak e parti di milieu ke mi tin tareanan ainda ku a keda atras ku ku ta di suma importancia ku mester hasi. Anto mientras tanto e e trahadónan òf eks-trahadónan ta keda den un insertidumbre, den un situashonnan difísil kaminda ku nan ta perdiendo nan kas, nan nan outo etcetera, kiebranan di famia ta ku nan ku nos a pinta haña hopi tur klas tur dia nos ta hañando e ban bisa e mensahenan ei. Pues nos ta preokupá, nos a pidi, nos a manda un karta den anteayer dia 30 di mei pa gobièrnu indikando na nan ku nos ke pa tuma un desishon riba e parti di refineria ki no mas ta da promé di yüni ku ta e fecha djawe, anto nos ta pendiente di esei awor aki.